Сиэдэрэй сибэккинэн симэммит, алтан отунан арыйыллыбыт көнө налыы сыһыылаах, күөх ньаассын отунан тэлгэммит өлгөм үүнүүлээх алаастардаах, хатын маһа кэриилээх, үрүҥ хайа эҥэрдээх, үрүлүйэ сүүрүгүрэр өрүстээх, бастар бараммат сир астаах, күннүк лааннаах кыыллардаах дьикти кэрэ айылҕалаах Ньурба оройуонун Малдьаҕар нэһилиэгэ. Бу нэһилиэккэ 1925 сыллаахха оскуола аһыллар диэри суругу-бичиги билэр, үөрэхтээх киһи букатын суоҕун кэриэтэ этэ. Арай, төрөөбүт-үөскээбит, дьонун-сэргэтин сырдыкка, үөрэххэ тардыһарыгар күүс-көмө буолбут улуус кулуубатынан үлэлээбит Николай Семенович Донской оҕолорун политсыылынайга үөрэттэрбитэ. Онон аҕаларын утумнаан, Кини икки уола Хэмэн Николаевич Донскойдар сэбиэскэй былаас биэрбит быраабын туһанан дойдуларыгар Малдьаарга бэйэлэрин олорбут дьиэлэригэр оскуола астарары ситиспиттэрэ. Оскуола бастаан сүһүөҕэр турарын саҕана кэлин билиилээх норуот үөрэҕириитин маастардара үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Итинник уһулуччулаах учууталлар саха саарыннара суоллара-иистэрэ кинилэр үөрэппит-ииппит оҕолоругар көстөр. Ол курдук билигин уонтан тахса киһи кинилэр сабыдыалларынан учуонай буолан үүнэн тахсыбыттара. Олортон биирдэстэринэн сахалартан бастакыннан космическай техникаҕа билиҥҥитэ суос-соҕотох, биллэр бөдөҥ учуонай, космическай ракетнай двигателлэри тупсаран оҥорууга 30 сыл устата сыламтата суох Москватааҕы авиационнай институтка үлэлии сылдьар биһиги киэҥ туттар киһибит профессор, техническэй наука доктора Семенов Василий Васильевич буолар. Уордаатан наһаа өйдөөх айым баҕай уонна дуоспуруннаах айым баҕай диэн саныыбын мин. Ол хаҕана биһаҥ начальнай үөрэнэр этибит. Ол кыһыҥҥы хонорбүргэ ол Баһылай аҕата оҕуһунан дьиэбитигэр илдьэр аҕалар этэ. Урукку дьылларга ыаллар бары бытанан олорор кэмнэригэр оҕо дьиэтиттэн тэйэн туспа ыраах интернеккэ олорон үөрэнэрэ. Баһылай сэттэ сааһын томточчу туолан, халлаан тымныытын суола ырааҕын кэрбэккэ, үөрэхтээх киһи буолаары оҕуһунан айаннаан иһэр. Былыргы оҕо туох ичигэс таҥаһа кэлээхтиэй, ол иһин суорҕаҥа суолунан айанныыллара. Тоҥор, аччыктыыр улахан буолуо дуо? Үөрэхтэнэн күн сырдыгын көрөр ол улахан буоллаҕа. Кыайыыттан халдааттар тыыннаах ордубут халдааттарбыттан бүттэрэ. Биэс-алта киһи он, он орден медаль бөҕө буолан кэллилэр. Олор быыстарыгар Николай Михайлович Васильев диэн учуутал киһи кэллэ. Онто киһи бар үчүгэй үөрэммит оҕолоругар бардырга үчүгэй буолуо диэн Николай Михайлович Бороскович даҕаны ото туох кинилэргэ элбэх оҕолор үөрэнэн үлэһит бөҕө буолан аастахтара билигин. Дьэ ити курдук аан маҥнай Баһылайга сырдык ыра санаанан сахпыт көтөр аал алыптаах, күүһүн күнчүппүт киһинэн буолар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Кыһыл Сулус ордер кавалера Николай Михайлович Васильев. Дьиҥнээх эр киһи хайдах буолуохтааҕын бэйэтинэн мэктиэлээн, халбаннаабат үтүө холобуру олохтоон, уһуйааччы быһыытынан сүрүн оруолу ылбыта саарбахтаммат. Учуутала сэрии туһунан кэпсээннэриттэн саамай сэргээн истэрэ байыаннай сөмөлүөтэр тустарынан этэ. Бу мантан саҕаламмыта кырачаан Баһылай кистэлэҥ ыра санаата. Баһылай учуутала уруһуйдаабыт, кэпсээбит сөмөлүөттэрин курдук, маһынан кыһан бэйэтэ сөмөлүөт оҥорор идэлэммит. Оо, көтөр кынаттаах курдук мэндай халлааҥҥа сир үрдүнэн кыырайа көтөр киһи хайдахтаах үчүгэй буолуо этэй? Ама онтон ордук дьол бу сиргэ баара буола дуо диэн саныыра. Ийэтэ оҕотун көрө-көрө быччым санаатыгар уолуттан туох эрэ улахан үөрэхтээх киһи тахса диэн сылыктыыра, кэлин баҕар биһиги ааппытын ааттатыаҕа диэн эрэнэрэ. Кини көрдөҕүнэ атын оҕолортон ордук өйдөөх, дьоһуннаах, толкуйдаах курдуга. Баһылай оҥортообут сөмөлүөттэрин Николай Михайлович үөһэ ыыталаабыта оҕолор харахтарыгар чахчы да Баһылай сөмөлүөттэрэ көтө сылдьар курдуктара. Баһылай учуутала хайҕаабытыттан уонна сөмөлүөттэрэ көтө сылдьалларыттан олус үөрбүтэ уонна кистэлэҥ оҕо сааһын ырата өссө ордук күүһүрбүтэ. 1962 сыллаахха күүрбэһэттэ буолан Бу оскуоланы бүтэрбиппит, онус кылааһы. Тол баһы-балыс оордааттан бэйэтэ ытыы өйдөөх, бэһиэлэй, оонньуулаах, күлүүлээх киһи этэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан үрдээх өйдөөх, дьаныардаах, билиилээх, особенно математикаҕа үрдээх сиинньэ этэ, онно атын да Мунчатылыгарынан синньэ үөннээччитэ окунан баран уһулуччу оҕоттон чорбойон тоннон үөрэммитэ. Баһылай кытта бииргэ үөрэммит оҕолоро кинини атын оҕолортон чорбойбот көрсүө сэмэй, дьээбэлээх ата диэн бэлиэтииллэр. Оҕо сиэринэн тэҥҥэ үөрэнэр Баһылай оскуоланы түмүктүүр экзаменын өтөн суруйуутугар «Мин профессор буолуом» диэн бэйэтин инникитин өтө көрөн суруйан, доҕотторун, учууталларын олус диэн сөхтөрбүтэ. Уонна уолум дьэ туран эттэ, мин профессор буолуом диэтэ. Ону мин уһаҕана дьэ профессор диэни бу саха сирин үрдүнэн даҕаны, киэҥ саха сирин үрдүнэн даҕаны аҕыйахтык истэрбит, билиҥҥи көрдүк, итинник үрдүк учуонай сыбаанньалар бэйдиэ бэриллибэттэр этэ. Ол Советскай Союз саҕана. Ону дьэ Мин күлэмаарыннаах үчүгэй буолуоҕа этэ диэтим. Иркутскайдааҕы авиационнай байыаннай-техническэй училищеҕа экзаменнар туттаран баран хараҕынан сыыйыллан хаалбыта. Үбэ-харчыта, пааспара суох уолчаан бэрт эрэйинэн, үтүө санаалаах дьон көмөтүнэн дойдутун булбута. Амакинкаҕа, Айхалга, геологическай партияҕа, онтон сельхозтехникаҕа слесарынан үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ сааһа туолан, Ийэ дойду ытык сиэһин толорор армияҕа ыҥырыллыбыта. Армияттан кэлэн дизелистээн ыҥа сылдьан баран барбыт буолуохтаах. Онно ол Москва үөрэнэ тиийбитигэр бу орто эрэ туохтаах үөрэхтээх эбиккин. Туохтарын аттестатыҥ оннук диэн. Икибит бачча ыраах ирдэнэн дьэ сордороммугунан кэллим, онон туттаран көрүүм диэтэҕэ дии. Ону исключение быһыытынан туттартарбыттара. Ол медалистар үксүлэрэ проваллаабыттар, баһылай-баһылайбыс барытын отлично туттарбыт. Орто үөрэхтээх киһибит. Ол бары барыан букатын улаханнык бэлэмнэммит бэйэтэ бэйэтин кытта. Сырдык ыра тардан, олус баҕалаах буолан, үрдүк үөрэххэ киириэхтээхпин диэн сыал-сорук туруоруммута. Ол туһуттан кини үрдүк үөрэххэ киирэргэ дьаныардаахтык дьарыктаммыта. Ол курдук, Саха Ломоносовын кэриэтэ Василий Васильевич кыра түҥкэтэх Малдьаҕар нэһилиэгиттэн ыраах Москва куоратыгар тиийэн оҕо эрдэхтэн иитиэхтээбит баҕа санаатын толорбута. Учуонай, профессор буолуо дии санаабатахпыт. Ол оннугар мин бэйэм тус бэйэм уонна биһиги да оҕолорбут бары кинини үчүгэй инженер эбэтэр математик, физик буолуо дии саныыр этибит. Бу ортотукта үөрэммикки үлэһит буоллаҕына, үчүгэйдик туруулаһан туран дьарыктаннаҕына, олоххо, үлэҕэ улахан ситиһиилэниэн сөп эбит диэн. Онон Василий Васильевич Семенов чахчы быычыкаан бу Малдьаҕар нэһилиэгиттэн тахсыбыт тахсыыта биһиэхэ бу үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолар. Ити курдук биһиги биир дойдулаахпыт Василий Васильевич Семенов, Москватааҕы авиационно-техническэй университет профессора, техническэй наука доктора, тоҕуһунньус научнай үлэ, ол иһигэр хас да монография уонна үөрэнэр пособие автордара. Бэйэ өйүнэн саҥаны айан оҥорууга 25 авторскай сибидиэтилистибэлээх уонна бэс патеннаах. Олор мээнэҕэ бэриллибэтэхтэрэ биллэр суол. Өйтөн булан 30 саҥаны айыы, аҥардас бу да чахчы саха киһитэ булугас-талыгас, муударай өйдөөҕүн туоһулаабат дуо? Василий Васильевич Семенов кэнники сылларга айбыт үлэлэрэ киэҥник тарҕанан атын омук дойдуларыгар үрдүк таһымнаах аан дойду учуонайдарын көрсүһүүлэригэр, конгресстарыгар, конференцияларыгар ыҥырыылаах ыалдьыт. Онон кини аан дойдуга кытта билиннэ. Биһиги киэн туттар дьоннорбут олохторун ити ырытыыбыт, үөрэтиибит биһигини элбэххэ эбээһинэстиир дии саныыбыт. Уонна инникитин даҕаны бу малдьаҕардарын төрөөбүт малдьаҕардарын ааттатар дьоннор, улахан дьоннор тахсыахтара диэн эрэллээхпит. Бу бааллар Малдьаҕар оскуолатын инники эрэллэрэ, төрөөбүт дойдубут кэскиллэрэ. Бу оҕолор Василий Васильевич курдук үрдүк үөрэҕи баһылаан, үөрэхтээх киһи бэрдэ улахан учуонай буолан тахсыахпыт дэһэллэр. Үгүс оҕо мантан үргэл сулус курдук чаҕылынныа, кустук талаан биэрбит дьоҕурунан куорсун анньынан кылбаҥныа. Үйэ кэринэ киэҥ билиини иҥэрэн, үрдүк сыаллары киллэрэн, араас көлүөнэ ыччаты үөрэтэн, үлэһит дьоннору үүннэрэн, сырдыкка таһаарбыт Малдьаҕар оскуолата үйэттэн үйэҕэ үүнэ, сайда, чэчирии тур!